Nú eins og við vitum og þekkjum öll þá er þannig á Íslandi að veður breytist mjög hratt bæði innan dagsins og innan landslutana og það ræði mestu legu okkar í norðurallanshafinu og, og landslægið hjá okkur. Nú á, á efnum belgingu.is eru byrta spár sem taka sérstaklega tillit til þessa breytileika og þetta eru spár sem eru reiknar með tölvilíkani í, í þéttu láréttu reikniði sem lagt er yfir reiknisvæðið Og hér á myndinni fyrir aftur með sjáum við einmitt ný uppfærðan vef belgings og ef við lítum fyrst á það sem heitir veðurkort, það er flípinn hérna uppi og við smöllum á hann og þá fáum við þessa mynd upp og þá ef við förum hér yfir þessan stendur S, I, M, T, V, F þar kemur upp svona bóla og hún bendur okkur á það hvað tölvi líkan er nota til þess að rekna þessa spá og hvaðan jæðarskilirinn, hvað er það sem fingar þetta líkan, hvaðan það kemur og í þessu tilfelli kemur það frá Evrósku veðurstofni. Nú ef við förum svo í steikuna hér fyrir neðan, þess að stendur Ísland 27 kilometrar, þá stendur þetta fyrir spá sem er reiknað fyrir Ísland og 27 kilometrar er vitt reiknumesskona og þá er veður reiknað í, í netinu, í hverju meinast á hot-púnti eða net-púnti í þessu neti og við sjáum hér í 27 kilometrum að, að myndinu svona frekar frekar uh, gróf og ekki tekið mjög mikið tillit til landslags en það er aðeins af því að netiðið er mjög, maður skoðarnir eru mjög stórir og ef við myndum nú velja hér spá sem að heitir, uh, traga hér niður þar sem heitir Ísland nýju kilómetrar þá sjáum við það að að spáman verði mjög unn nákvæmari það lítið við sjáum móta betur fyrir landslæðinu og þessi mynd hún sýnir, sýnir hitan og uh, sýnir hitan hér með litakvarða á, á hægri hö hann fyrir hér mest upp í 12 og halva gráður og minnst í 30 stiga frost á þessum tíma og hér á stíkunni fyrir neðan þar getum við að renda í gegnum spánuna og í þessu tilfelli þá næst spáinn 7 daga fram í tíman. Og það er hægt að smella hér og fara eitt skref fram í tíman hér með að smella á öryna en þannig að samaskapir hægt að smella á einstaka daga eða klökkustundir og hoppa þá á viðkomandi dag. Og við sjáum hér hvernig spáinn breytist mjög og einni sjáum við þrýstisviðið á kortinu. Nú, ef við vindum okkur svo yfir í næsta, við hefum líka mynd yfir hitan og yfir myndin ásakið og við smetlum á vindakortið, þá sjáum við vindarsvið og á samhátt getum við rendi gegnum það við tíma og nú erum við komin yfir á föstudaginn og skulum sjá hvernig helgin verður og það er þá komin söðurlaga átt í okkur og það hversir hér mjög fyrir vestanlandið. Þetta er langtímaspá og lítur út fyrir ekki svo gott veður um helginna. Nú en að við hefum skoðað hittan og, og, og vindin, við getum líka ferðið yfir það sem heitir samsett kort og þá getum við skoðað úrkomuna. Og þessu, þessu korti þar eru svokallu vindflög, þessum að það er þessi flög hérna og, og þau sína vind áttina og svokallu vindstyrkin og hver heil lína á, á flagginu eru 5 metrar á segundu, en ef það er þrýjörningu sem byrtist þá eru það 25 metrar á segundu og ég lita hvaðanum höfum við úrkomuna en hún fer hér frá. Núl sem er kvítuliturinn og upp í rauðan sem er alltaf 50 mm á klökkustund. Nú ef við uh, aukum upplöðsninga enn frekar í spánni og förum hér í það sem heitir Ísland 3 km og þá erum við búin að minka maðskvanna niður í 3 km á kant og það er nákvæmasta spáinn sem er reiknud. Spáinn er mun fingri í reikningum og verður því heldur stittir en áður og hér er tvoðsólar hinga fram í tíman. Og ef við byrjum að því að velja hér það sem heitir vindur, veljum við þann veðurþátt, þá kemur hann hér upp og við getum eins og fyrir lengri spána rent í gegnum hana meði að smetla hér á, á tímastíkunna og við sjáum hvernig það er suðvestan átt á landinu og hvernig vindurinn styrkist og við sjáum hér, horfum við sérstaklega á þenna, þetta vindhámark sem er hér á suðausturlandi en þetta eru bein áhrif frá landslæginu fyrir sem koma ekki fram með, sko, með spá sem er gróvar í. Þannig að sama skapi þá er hægt að smetla á einhvern landsluta hér á kortinu hér og fá sérstakar spá fyrir til dæmis Suðvesturhornið og það hefur við hér Faxaflóasvæðið og það var hægt að skoða hittan hvernig það breytist á mjög smá um hverða. Þessar spár þær uppfærast misfljótt á vefnum hjá okkur, það kemur fram hér. Hvenar þær uppfærast á dægin? Svo sem eh, uppfærist fyrst er 27 km spáin og svo 9 km spáin og svo síðast svo 30 km spáin. Nú, svo eru aðrásbár sem eru hýstar hér. Það er komað hér undir þessum flipað sem heitir GFS. Það eru mjög fleiri möguleikar og þessu spá er reiknud með öðru líkanni og með uppaskiljum sem koma frá Amerísku viðstofinni. Við sjáum hér að það eru mjög fleiri svæði sem eru reiknud. Það er Ísland, og Noregur og Færiðar og Norðurallandsafið og svo Grænlandsbár. Við byrjum á því að lýta á Ísland í þremur kilómetrum. Þá kemur súmynd upp hér. Það er heldur stittir í spá en, en við höfðum áður. Hún er aðeins solaringfram í tímar enn sem komið er en, en mun svo lengjast síðar. Og ef að þessari spá sem að ég byrtist hér undir GFS hérna er sama við samverðlega spá undir ECM 2.f þá er það mælikvara hver það hversi nákvæmar þessar spá eru. Ef að mikill munnur eru á spánum þá er óvist hvort að spánar gá ungi eftir og ekki víst hver hefur meira rétt fyrir sér. Nú að samanskapir hægt að velja ekki er landsluta fyrir þessa 3 km spá og getur verið frólægt til dæmis að skoða vestfjörðina Það sem að landslægi ræðir mjög miklu um um veðrið og þá sést áglæð kannski vindin ef við lítum á hann og rennum svo í gegnum hann og sjáum við þess að suð sunnanátt og suð vestanátt og við sjáum hvernig spáinn gefur til kynna að veru kvassast hér uppi á fjöllunum en dáldi skjól niður í, í fjörðunum en þó einnig kvast í hlíðunum þar sem að vindunin steipist ni Nú ef það er töf í, í spanni, ef hún kemur ekki nú að fljóta á vefinn, þá byrtist það það, það hér. Við sjáum til dæmis fyrir færiar þrjá kilómetra og þá hefur búið að setja upp svona boksir. Ef það skildi að vera vandamál í spanni þá erum nótandi látið vita af því. En um, veljum hér norður allansæfið í 27 kilómetra viðum merkum. Þetta er þá fyrir þá sem eru frekar að fylgjast með veðri á stórum hverða. Geta tegsi hér östu til Evrópu og skoða svo söður hl og sýnir okkur hvernig veðrakjörfin nálgast okkur og við rennum hér í gegnum spána. Þá sjáum við hvernig hæðin hér til sunnum okkur er að styrkjast og það er lægt hér við skandinavíu sem að beinir kvöldu lofti hér niður til söðurs. Nú á vefnum eru líka svokallega staðarspár og við smellum hér á það sem heitir staðarbar hér öfust. Þá er það spár fyrir einstakastadi á landinu. Það er bæðið þetta að smella á að velja sér staðin hér á um bólunni á kortinu og samanskap í, með því að reyta hér í nafnstæðarins og það eru þá flesti stæðar á landinu sem er að koma þar inn og hér sjáum við þá spáfyr Ísafjör sem er byrtast að skjánum hjá okkur hún sínir hér, þetta er solarhing spáfram í tíman, sínir okkur vindin hér á, á Ísafjörði í kaupstæðanum og svo er vind hraðan hér hvernig það breytist yfir daginn og svo efri myndinu þá hefur við þá hitan hvernig hittan hér og, og dagamarkið og svo úrkomuna GFS í aðaskýrðin eða GFS líkani sem er hér hægra megin. Samanskap er að velja þessa spár fyrir Safra Evrósku veðurstofinni og e, þá eru þær heldur lengri og e, þá kemur hér aftur einn að það er ágætt að bera saman þessar tvær spár til þess að fá þúmyndum hversu áræðanlega spárnar eru. Nú að lokum þá lítum við örstut á það sem heitir flugveður. Þetta er hluti vefsinn sem er enni í vinslu en þarna eru upplýsingar sem nýtjast flugmönnum sem eru til dæmis að frá einstaklega um fljóvellum á landinu og fljúa yfir landið og, og lenda annað staðar og þá geta þeim ekki spár sem eru lýsa aðstæðjum á þeim stöðum. Og það er með talið fljóvellin í fljóttæfíkinni. Já, ja, þá eru lokið yfirferð okkar yfir vefinn Belging og það er ljóst að hér eru spár sem að nýtast okkur öllum, til dæmis þeim sem að ferðast til fjalla og einnig þá þeim sem að sækja sjóin. Nú það er stefn okkar hjá reiknistofinni og Belgingi, það er Nákvæmari og betri enn hagsporgreiningadeildarinnar og verðbólgusbá Sælabankans. Takk fyrir og gud bless í Ísland.